Ad d-yefk Rebbi leṣlaḥ ar zdat, ay Arezqi. Ḍar aseggas-agi ad yettwakreɣ. Atan lisma, lisma. Raben, raben lqaɛa. Raben, ulac, ulac, ulac. Taqerɛet n Sɛid ur sɛin ara. Wellah, ma sɛan, ma tella. Bac ad k-d-iniɣ nekkini. Yaqil arif n Buluɣ i nezdeɣ. Taqerɛet n Sɛid ma sɛan. Taqerɛet n Sɛid ma sɛan bac ad tt-id-aɣ. D argaz, les supporters i d-yettaɣen. Ay Arezqi. Wi ad taki tqerɛet n Sɛid, s leɛqel kan, ha? Ih, bac ad k-d-iniɣ, yerna sɛan, yerna la leɛben ad tawi les résultats à l'extérieur dagi. Oui, oui. Donc, ma neuvième match, ma neuvième match de 13 points. Rebbi ad d-yefk ṣṣber. Ad d-yefk Rebbi leṣlaḥ. Tanemmirt-ik a Arezqi. Merci mi d-tekkiḍ. En tous les cas, pronostic prochain match. Ruḥ. 1-0 ifuk lmatch. Anta contre Lmuludya? Contre Lmuludya. Muludya, Muludya, Muludya d Karavacin din, ad leɛben aṭas. Acḥal ay yeffeɣ score? Match-nni, match-nni. Match-nni, nekk ad k-iniɣ ad terbeḥ JSK. Match-nni. Nekk ad k-iniɣ, asma, yak ad yeqqim i la vidéo. Nekk ad k-iniɣ ad terbeḥ, ncallah, JSK. Nekkni rebḥen 5 juillet. Ad terbeḥ JSK 5 juillet. Championnat Muludya. Ad k-id-qqareɣ ad terbeḥ JSK. Ad terbeḥ JSK, ncallah. Ad nruḥ ar Tizi, ad nruḥ ar Tizi Uzzu, ad k-xellṣeɣ lbaḍu. Xlaṣ, da, xlaṣ. Wallah, wallah, lukan nerbeḥ 5 juillet, ad nruḥ ar Tizi Uzzu, ad ak-xellṣeɣ lbaḍu. Aba, xlaṣ ihi. Aba, très bien. Non, xelleṣ-iyi, ilaq ad txellṣeḍ i Lezzayer, ad ternuḍ dakini. Daki lfaḍu zmer, ad txellṣeḍ i Lezzayer, ad ternuḍ dakini. Lezzayer akka wa tewwḍeḍ d lḥut. Ah, ma dɣa ma d lḥut, ya, xlaṣ. Mačči d Ṛebbi n Ṛebbi. Asma, asma, asma. Wallah, ar ass-agi yella yiwen d ameddakel-iw. D JSK, qqaren-as Ṭaṭa, atan deg ussu. Yuḍen. Wallah, yuḍen. Ticfu Rebbi. Mais anda ssawḍen aseggas-agi. Qqaren-as atan deg ussu. Ad ticfu Rebbi, ad ticfu Rebbi. Yettmettat ar JSK. Wallah. Amek i s-qqaren, amek i s-qqaren? Ṭaṭa, Ṭaṭa i s-qqaren. Le nom de famille-ines Ṭaṭa. Ad ticfu Rebbi, nettmenni-as ccfa s lɛejlan, voilà. Le courage. Ad twaliḍ les supporters n JSK anda wwḍen. Anda wwḍen. Apaki n ddexxan, apaki n ddexxan i wteɣ. Absolument. Akka, les supporters n JSK, qeḥqer dar uḍnan, uḍnan. Aql-aɣ di Lezzayer nezdeɣ, tineggura-agi nettsetḥi, aseggas-agi nettsetḥi kan ad d-nejbed i lkul JSK. Nettsetḥi. Maɛlic, maɛlic, mazal lxir ar zdat, ncallah. Ilin d isɛa yeccawen aseggas-agi walu. Mazal lxir ar zdat. Akka, akka, ncallah. Tanemmirt-ik. Mercato-yagi, ncallah mercato-yagi ad yawi abaẓan. Ncallah. Akka. Ncallah. Bonne nuit. Aya, bonne nuit, Arezqi. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Voilà.